Va. Desde el sudoeste de la provincia llega Santiago desde Ñorquinco para traernos sus rimas acertadas al 9 de julio y esas palabras con tanta devoción que le pone. También desde el sudoeste, pero más precisamente desde Río Chico, llega Facundo con sus rimas gauchescas que despiertan en nosotros esa sangre dormida que teníamos. A la cuenta de 3, 2, 1, amistoso por la independencia. Piedra, papel o tijera. Me despierto, Vale. Ya, me despierto con ganas de mirar hacia el pasado. El 9 de julio la independencia lograron. Se declaró formalmente la ruptura, hermano. Los vínculos de provincias unidas y monarquía española. Me siento alegre, contento y orgulloso. El saber que mis ancestros por ser libre dieron todo. Por eso en mi memoria hoy lo llevo. Desde Ñorquinco compartiendo simples versos, ey. Con una mano en el cora. Viva la patria y seamos siempre libres, broda. Yo, desde Ñorquinco, hermano. Me parece muy exacto lo que acabas de decir. Permítame difundir y aclarar hoy la conciencia sobre nuestra independencia, con rimas y contrapunto, ya que se presentó el asunto, llevando nuestra poesía. Y será hasta otro día, amigo altamirano.